Aqşamdan sürü-sürü ana Studebekerler art-artından kolonnaman keleler, keleler, biz epimiz avımıznı açıp qarap turamız. Bir talayları anyaqa keteler, bir talayı mıyaqqa keteler, bir qaç tanesi bizim köyde qaldı. On yedinci mayısta varıp, anda baqla da saçıp keldik. O qadar haberimiz yoq bir şeyden. Biz endi evge qaytqanda yağmur başladı yağmağa. Soñ yattıq. Saat altı. Dup, dup, dup qapıyı urdılar. Biz kim qapıyı ura? Vstavayte! Vstavayte! dep baqırdılar. Mında vintovkaları bar, eki soldat. Gece, şu saat üç yarım, dörtim, şu aralarda gece işte, ava da yağıp tura sepelep. Şu vaqıtte birinci kere erkek kişini bala kibi qavlağan ale da közüm aldında tura. Barıp sığırımıznı çezdi, köpekni çezdi. Nurci, dedi, Nuriye tekne üstüne qaldı, napayıq, dedi. Balam tekne üstüne, dedi. Anam gügümni aldı da, suya kiteyim, dep kitti. Barıp gügümni bıraqıp, balasın arqasına aldı. Özü qızın, onıñ balasını da quçağına alıp, caminiñ qapısına kelip, yaydırıp qoydılar, Nuriye öldi, öldi, dep. O bala on sekizinci künü poyezdde öldi. Menim ağamlardan uje mektüp kelgen edi. O ofitser edi, mayor zvaniyesi bar edi. Biz o, bizleri mında çıqarğan vaqıtte, o sovet armiyasında üç adam keldi bizge, eki soldat, bir ofitser. Biz çıqarıp o mektüpni körsettik. Mına biz böyle-böyle adamnı qorandasımız, ağamız mayor. Köterip attı mektüpni. Qartanam Qurannı aldı i ölümlük boğçasını aldı, ölümlük azırlağan kefinni, onı aldı, 84 yaşında. Dedem tuvalete varacaq olıp da kötüne teptiler, yüz yaşında dedi, yollamadılar. Ruhset beriñ, dedi, barıp, dedi, anau ayvannı, dedi, kezeyim, dedi, baylı qaldır, dedi, ölecek ayvan, dedi. Olar bermeymiz, dediler, cibermediler. Tek on beş daqqa sizge berecekmiz, toplanıñız, dedi. Başladı neme, özleri şey qıdırmağanı, voyennıler altın qıdıralar, neme qıdıralar, bütün cayını açıp açıp qıdırdılar. Qırdan kele sıra-sıra maşinalar. O köyümizde qoptı qıyamet. Er kes mallarını çezip yibergen. Sıyırlar, qoylar baqırşa, adamlar ağlaşa. Bular sizge mülkün degil, bular sizge mümkün degil, o devletke kerek. Epsini alıp maşinalardan köterip-köterip attılar, bizge bermediler. Urbamıznı kiydik, i vsö, çıqtıq kettik. Ana o soldat qaldı qapınıñ yanına. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldım, ey, güzel Qırım.